Mwongeye kwirirwa neza nshuti z'akadosoka za Kigali News One Info. Twongeye kubifuriza umugoroba mwiza wa tariki ya 13 z'ukwezi kwa karindwi. Tugarutse muri update n'amakuru yihutirwa agiye kwibanda ku mutekano, politiki na diplomasi. Nk'ibisanzwe tugiye kwibanda ku butaka bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu bikorwa bitandukanye biri gusamira igisirikare cya AFC/M23 n'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC. Turagaruka mu nama zikomeye ziri guza etat-major y'igisirikare cya coalition ya FARDC ku ngamba nshya ziri kwigwa mu kunoza urugamba rugabwa kuri AFC/M23. Ifatwa ry'ibice aho kugeza hari kuza imbere kwambura AFC/M23 ibice bimupowezero kwigarura ibice bitandukanye bya teritwari ya Minembwe bigenzurwa na MLDP twirwaneho AFC/M23. Muri amakuru turugaruka ku ngabo z'abarundi FDNB zagaragaye ziri kumwe n'abacancuro batandukanye ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Bujumbura cyitiriwe Merikiro Dadayi i Bujumbura, mbere y'uko burira amakamyo yerekezwa ku butaka bwa Kongo mu rugamba rukomeye rwo kwitegura gufata ibice bitandukanye bigenzurwa na AFC/M23 no kwirukana AFC/M23 mu bice. Kugeza ubu ndakubwira ko kugeza ubu amakamyo arenga 12 y'igisirikare cy'u Burundi FDNB yamaze kwerekezwa ku butaka bwa Kongo aturutse mu bice bitandukanye kugeza ubu bya Bujumbura n'ibindi bice bitandukanye birimo kugeza ibyo mu burasirazuba bwa Kongo. Ibice byerekewemo ayo makamyo menshi igisirikare cy'u Burundi FDNB abacancuro n'ingabo za Kinshasa biteye bite? Guhaguruka ku bacancuro n'abarundi ku butaka bw'u Burundi berekeza mu bice bitandukanye bya Sud Kivu bimeze bite? Ibi byose turaje tubivuge. Nanone kandi ndakubwira ko abarwanyi benshi b'igisirikare cya Kongo FARDC bagaragaye karemye. Amakuru arikomeza ko abasirikare ba Kinshasa bagaragaye karemye mu gutegura ibitero bikomeye no kwitegura urugamba rwo kugabwa kuri AFC/M23. Turongera tugaruka ku makuru yemeza ko igisirikare cy'u Burundi FDNB cyakajije ibitero bikomeye bigaragaje gushaka gufata ibice bikomeye birimo kugeza upowezero igenzurwa na AFC/M23. Turagaruka ibyigaragara ry'abasirikare ba Kinshasa karimye ndetse kugeza ubu na operation zikomeye zikorwa na coalition za FARDC zo kwambura AFC/M23 ibice. Nanone kandi ndakubwira ko General Mutayomba byari byaremejwe ko yarashwe na AFC/M23 yongeye kugaragara mu bice bikomeye bya teritwari ya Masisi ari kwishongora kuri AFC/M23. Amakuru ari kugaragaza imbwirwa ruhame zikakaye zagaragaje n'uyu mukomando ukomeye urwana ku ruhande rw'ubutegetsi bwa Kinshasa wongeye gutangaza byinshi bikomeye birimo kwigaruriza ibice bikomeye no kwirukana AFC/M23 mu bice bikomeye cyane teritwari ya Masisi. Kongera kugaragara kwa General Mutayomba muri teritwari ya Masisi bivuze ko operation zikomeye n'ibikorwa bimaze iminsi bihanganisha AFC/M23 na FDN mu bice bikomeye bya teritwari ya Masisi. Ndaje twinjira kantu kandi mu by'urugamba rukomeye na operation ziri kumvikana muri Nord Kivu mu bice bya teritwari ya Masisi, teritwari ya Rucuru na operation zikomeye ziri kumvikana mu bice bikomeye biri hafi ya teritwari ya Warikare. Ibi byose turabigarukaho tugaruka ku byatangajwe na General Mutayomba kugeza urwana ku ruhande rw'ubutegetsi bwa Kinshasa. Nanone kandi ndakubwira ibya operation zikomeye na diplomaratura zakozwe ku ruhande rw'abasirikare ba coalition ya FARDC. Amakuru arikomeza ko ingabo za Kinshasa zamaze kwinjira mu bice bikomeye bya Baraka, mu gihe izindi ngabo zamaze guturutswa mu bice bitandukanye bya teritwari ya Baraka zerekezwa hitwa Bibogobogo no kugeza ubu n'ahazwi kwa Murima. Izi ngabo kugeza ubu ziri gukwirakwizwa mu bice bitandukanye kugeza ubu byo ku butaka bwa Kongo ngo ziteguye kwambura AFC/M23 kugeza ubu ziri gutegura zite urugamba. Ibi turabyinjiranamo n'indi nkuru ikomeye iri kwemezwa ko kugeza ubu mu kiyaga cya Tanganyika ingabo za Kinshasa n'igisirikare cy'u Burundi FDNB zahagaragaye zerekezwa mu gace ka Rumonge. Kugeza ubu izi ni update z'ibikorwa bikomeye biratugaragariza ishusho y'urugamba n'ibikorwa bikomeye biri gutegurwa na FARDC mu rugamba rw'isoko kwambara AFC/M23. Nanone kandi ibi birajyana n'inkuru iri kwemeza ko igisirikare cya FARDC cyongeye kwakira izindi ndege nshya zo mu bwoko bushya bigiye kuza kwifashishwa mu guhangana bikomeye na MLDP twirwaneho AFC/M23. Nanone kandi
biri kwemezwa ko amata agera kuri 12 yagaragaye Kalemye yuzuye abasirikare n'ibikoresho bya FARDC bigiye kuza guhangana bikomeye na AFC-M23. Ibi bibaye mu gihe Kinshasa amaze iminsi ateranira inama zikomeye z'igisirikare ziga ku bikorwa bikomeye bihanganije AFC-M23 na FARDC no kunoza uburyo kimwe hagomba kongererwa igisirikare cya FARDC imbaraga mu kurwanya AFC-M23. N'inama kugeza ubu yongeye kwemeza ko indege z'igisirikare cy'u Rwanda RDF zaguye ku kibuga cy'indege cya Kavumu zizanye abasirikare b'u Rwanda, ndetse bahise bakomeza berekezwa mu misozi miremire y'umurenge mu gufasha MRDP twirwanaho AFC-M23. Ese koko ibya raporo zikomeye n'ibikorwa byatangarijwe mu nama zikomeye zabereye Kinshasa zahuje etat-major y'igisirikare cya Kongo FARDC zemeje ko ingabo z'u Rwanda zongeye kurandika ku kibuga cy'indege mpuzamahanga cya Kavumu byifashe bite? Ese koko u Rwanda rwaba rwamaze kugera ku butaka bwa Kongo muri operation ibikorwa bikomeye berekejwemo mu misozi miremire mu gufasha MRDP twirwano AFC-M23. Izi raporo z'igisirikare cya FARDC zirashungira ku kimwe ndetse abaturage n'ibikorwa bikomeye kugeza ubu bikorera mu bice bikomeye bya Kavumu bigenzurwa na AFC-M23. Biratangaza iki kuri iyi nkuru? Ibi byose ni bikomeye muri zikomeye zicukumbuye ku mutekano, politiki na diplomasi zigiye kwibanda mu bikorwa bikomeye bya situation ziri kumvikana ku butaka bwa Kongo. Ikaze n'inshuti z'akadasohoka turongeye turabatumiye muze ni buri mushya turakwibutsa kureba hasi gato iyi video ukore ku ijambo subscribe ukore no kunzogera maze ujye ukomeza kuri 5 muri izi nkuru zikomeye tuguhaye ikaze. Turakwibutsa kureba hasi gato iyi video ukore ku ijambo subscribe ukore no kunzogera maze ujye ukomeza kuri 5 muri izi nkuru zikomeye tuguhaye ikaze. Rugamba rugeze mu mahina kugeza kano kanya ubutegetsi bwa Kinshasa bufite ubwoba bukomeye ko 23 intare za Sarambwe bamaze guhinduka leta burundu nk'uko raporo ya UN imaze iminsi bigaragaza, hashingiwe ku bikorwa byinshi n'iperereza rimaze iminsi rikorwa nyuma y'uko Kinshasa yohereje abofisiye kugenzura Gahenge mu bice bitandukanye bigenzurwa n'abarwanyi bageze Goma baherekejwe n'umuryango w'abibumbye nyuma y'uko bisabwe na Ivan de Per uyoboye uyu muryango mu butumwa bwa UN, ariko nanone bakagenzura ibikorwa bikomeye birimo na Gahenge kagomba kuzakurikizwa, ariko ako Gahenge kashizweho nande gakurikizwa nabande mu gihe urugamba rukomeje gukomera. Abarurwana nabo biyita leta, ubwo ndavuga abarwanyi ba 23 hakurikijwe ibikorwa byamaze gukorwaho iperereza nyuma y'inyandiko nyinshi zongeye gusohorwa zigaragaza uburyo ki aba barwanyi bakomeje gukaba nyuma y'uko barahiye ko batazigera barambika imbunda hasi ngo bave mu bikorwa bikomeye cyane bamaze gutangiza, ndetse bakomeje kubarizwamo byo guhahaza ndetse no kushwiragiza ubutegetsi bwa Kinshasa babohora ibice bitandukanye, ndetse n'ibyo barimo bakabakomeje kubikaza ndetse no gukaza umutekano mu buryo budasanzwe, ku buryo urugamba rwose rwatangijwe na Kinshasa mu cyitwa icyo bita iminsi 30 zo kuba bagaruje uduce dutandukanye tuzabafasha kubona urugamba rukomeye rwo kugaruza ibice byose byamaze gufatwa n'umwanzi nguko bigomba gusubira mu maboko ya Kinshasa, ariko bikaba byaranze. Ubu ngubu urugamba noneho n'imbere nge mu buryo bukomeye. Inyandiko mbese iravuga iki? Reka tuze tuyigaruka maze ubundi tugwa amakuru ingenzi kandi akomeye kuri iyi ngingo. Ariko nanone ku rundi ruhande murabizi neza ko imyiteguro y'urugamba mu bice bivikarimi ndetse na Baraka ikomeje kugwira mu buryo budasanzwe, ariko Kinshasa ibangamiye n'ikintu gikomeye guturuka ko abasirikare kwiyongeye ku rwego rudasanzwe mu gihe imirwano karundura imaze iminsi yumvikana mu bice by'iminembwe hahamuye bikomeye cyane abasirikare ba coalition nyuma y'uko bagurukanwe bikomeye na 23 n'abasirikare batwirwaneho nyuma yo gucakira ibice bya Poezero bakabavana Gipupu aho imirwano ari maze iminsi icibintu mu buryo bukomeye. Ubu ngubu urugamba rusa nk'urwananiranye burundu. Ese habura iki nyuma y'uko Kinshasa yakiriye intwaro zidasanzwe, ibyo gukoresha amadrone ndetse no gufunga ikirere byaba ari ubumenyi buke cyangwa urugamba rwarananiranye? Reka tuze tubisesengure maze ubundi tubikubwire. Ariko si ubundi Donald Trump wumvikanisha neza ko intambara mu burasirazuba bwa Kongo yarangiye abashatse kuvuga iki? Byaba byarabaye ibyo benshi bari biteze ko Kongo n'ubundi uko byagenda kose abazayicamo kabiri ari bo bita ko bayirwanira. Ni inyandiko nini cyane yongeye gusorwa ndetse nagaragaza neza uburyo ki amakimbirane aba hagati y'u Rwanda ndetse na Kongo, ariko nanone kandi yivanzwemo n'amahanga kugeza ubu bikayoborwa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hari amabanga yahishwe menshi cyane benshi batigeze bamenya, ari nayo ari guteza uruntu mu kudasobanukirwa neza y'intambara yerekeza. Reka tuze tubisesengure tubikubwire muri amakuru akomeye kandi atandukanye tugiye kugaruka
kugarukaho ku mutekano, politiki na diplomasi. Ikaze mwese, aha ni ku muyoboro mugari w'amakuru agezweho kandi yihutirwa. Nk'uko bisanzwe tuba tugaruka mu makuru akomeye cyane ku mutekano, politiki ndetse na diplomasi. Ibuka gukanda like ndetse na subscribe maze ubundi dukomezanye neza muri update ndetse n'amakuru yihutirwa cyane dukomeje gutegura gatanu ku kandi. Nkuko twabitangiye, urugamba ku butaka bwa Kongo rugeze mu mahina ndetse rugeze wandabaga nkuko benshi badatinya kubivuga, kubera ko urugamba rwamaze kuba imberenge mu buryo bukomeye. Ariko aho rugeze ni hahandi avuga ngo umwana ariye nyina ntiyumve, kuko ubutegetsi bwa Kinshasa bwakiriye indi raporo karahabutaka noneho yakozwe n'impuguke kandi ziri gucukumbura bikomeye zifatanyije n'abasirikari bakuru barizwa mu gisirikare cya Kongo FARDC, batanzwe na Gisekedi ndetse na Ministeri y'Ingabo ikabyemeza, maze aba bakajya mu perereza karundura bagamije ariko kwerekana neza ko ngo mama 23 intare za Saramwe ngo bubahiriza gahenge mu burasirazuba bwa Kongo, aho imirwano yamaze guhagarikwa bice mu biganiro bagiye bagirana n'ubutegetsi ndetse bigashigikirwa n'amahanga. Ariko ibiganiro byerekezaga ku kuba ngo imirwano igomba guhagara mu bice bitandukanye, ariko ibintu byigeze biba kuko ibitero bikomeye byakomeje kwiyongera mu bice bitandukanye birimo mu Kivu y'Amajyaruguru ndetse na Kivu y'Epfo, bigendanye nuko ubutegetsi butigeze bwemera neza ko abarwanyi bagira agace bagenzura hashingiye ku ngingo nyinshi. Ubutegetsi bwemeza neza ko ngo bashigikira umwanzi wagabye ibitero bikomeye cyane mu butegetsi bwabo ndetse ngashaka gutwara igihugu cyabo. Ariko ibi byamaze kuba 100% kuko raporo yatanzwe igaragaza neza ko bamaze guhinduka leta ngikomeye ndetse bakomeje no gukora ibikorwa remezo bigaragaza neza ko icyo biti cyuka kivugwa n'ubutegetsi kuko bazavunwa mu bice bitandukanye. Ibyo rwose ngo basubiza amerwe musaho kuko mama 23 bigaragara neza ko yamaze kurya karungu mu buryo bukomeye, itanateganya na rimwe kuzigera yimuka habe na santimetero imwe ngo iyi hare maze yihe ubutegetsi, kuko bigaragazwa n'ibikorwa byinshi bagiye babarizwamo birimo byuko hari bice bagiye barekura hashingiye ku mutekano ndetse n'ibikorwa byinshi byagiye bigaragara neza ko ngo bibangamiye Burundi birimo ibyo muri Kivu y'Epfo. Umuguke zigasobanura ndetse zikanasesengura neza ko uhashingiye ku kuba ari igitutu gikomeye cyane bashizweho na Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse ko n'Uburundi bwari bubangamiye mu buryo bukomeye. Ibi ngo bikaba byari kuzateza imvururu mu buryo bwa nyabwo, ari naho havuye impamvu ikomeye yo gukora abasirikare Uvira bikarangira bavuye no muri Plaine de la Ruzizi kugira ngo batange neza icyo bita umwitangirizwa ushobora gutuma umutekano wabo ugenda neza, Uburundi nabwo butabangamiwe ngo bore butanga ibirego bikomeye byuko ngo bateye cyugazi gikomeye ndetse ngo impungenge z'umutekano muke muri abaturage baramaze iminsi bari kugenzura. Benshi bavuga neza ko ibari ibikorwa bikomeye byatumye ubutegetsi bubona neza ko ngo hari ingingo ifatika yazatuma ibitero byabo biba binini, ariko yose yarayoyotse nyuma y'uko abarwanyi ngo bakajije umurego mu gucunga umutekano ndetse no kugira imbaraga zidasanzwe mu kubona ibikoresho bigezweho. Kandi ibi bagiye babifashwamo n'ibihugu bitandukanye birimo ibyuko na Ukraine ishobora kuba ifite uruhare rukomeye cyane mu bijyanye n'iyi ntambara nk'uko izi mpuguke zibivuga, ariko ntizerure neza uko izo ntwaro ndetse n'ibikoresho bikomeye bihagera, mu gihe ibindi bihugu bye byarakomeje gushinja u Rwanda ko arirwo rufashe umutwe wa mama 23 bakagendera mu cyiciro gikomeye cyane cy'uko ubutegetsi koko bwagiye bubigaragaza kenshi ndetse n'u Rwanda rukabihanirwa mu buryo bukomeye mu bihano bica muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hashingiye ku masezerano yasinywe hagati y'u Rwanda na Amerika. Ibi byose byateje imvuru ndetse n'impagarara zikomeye zigaragaza neza ko aya makimbirane kuba adafite iherezo nabyo ari ingingo ikomeza kuzagirwaho impaka. Ubutegetsi bwa Kinshasa bwakira ko raporo zikomeye zose zituruka mu bice bigenzurwa na mama 23 hagiye hagaragazwa impamvu zikomeye zishobora gutuma abarwanyi batazigira na rimwe bashiguka, yewe kabone n'ubwo hakoreshwa imbaraga zingana iki. Kandi ibi ngo bitizwa umuriri mu buryo bukomeye n'uburyo ki ngo bakomeje kubaka mu bidasanzwe hashingiye ku mpamvu zikomeye z'uko ibice bafashe bikungahaye ku kubona amafaranga y'agatangaza aturuka mu buye gaciro acukurwa mu bice bitandukanye. Ubu mama 23 ibice igenzurwa bibarirwa mu birometero 1040 byagiye ngo bigaragazwa nk'ibice by'ingenzi cyane ubutegetsi nabwo bwari bukuragamo agatubutse, ariko kuba bwarafashwe n'inyeshamba zari zinyoteye kwiyubaka ndetse no kuba ari abantu ngo badasanzwe bagomba kumvwa n'abaturage. Ibi byatanze impamvu ikomeye cyane igaragaza neza ko none nta kabuza bazagira imbaraga zirenze uko zari zimeze kuva kera, kuko aribwo igisirikare cyabo kikiyubaka. Kugeza kano kanya mama 23 intare za Saramwe nibo basirikare bonyine bari kurwana mu buryo bukomeye, bagaragaza neza ngakababaro kabo kutumvwa ndetse no kudashigikirwa ngo bishobora kugaragazwa ngo mu magambo, ariko mu bikorwa barayishigikira mu buryo budasanzwe ku buryo na n'ubu byateye urujijo mu buryo bukomeye. Kinshasa ikabikomerwa icyumviza raporo zikomeye zigaruka ku kuba baramaze guhinduka leta mu buryo bw'ibanga rikomeye, kandi bakaba bizi kuba mama 23
gatatu yemera ko kuba leta ari ikintu cyoroshe cyane. Ibi nabyo ni biri mu bikanga Kinshasa ikagaragazwa nk'ikintu cy'intege nke yamaze kongera kwimika, ibyo benshi badatinya kuvuga neza ko noneho aho bigeze bizageraho Kinshasa ikemera kurambika intwaro hasi ikumvikana n'abo barwanyi ngo mu buryo bwitwa federalism. Iyi raporo ikomeza kugaruka ku bibazo bikomeye ubutegetsi bwagiye buhura nabwo birimo ibyo kubangamirwa ndetse no kwinjira mu buryo bworoshe mu bice bagenzura hakoreshejwe imbaraga zose za gisirikare zibaho ndetse n'izitabaho ubutegetsi butira handi kuba amahanga atazongera gupfa kwivanga mu ntambara hoherezwa ingabo, ahubwo ko hasigaye hakoreshwa ibitekerezo hagamijwe kwerekana neza ngo uburyo cy'ubutegetsi bwamaze gutsindwa kuba Gisekedi nta mbaraga n'imwe afite kugeza ubuzima bushyigikiye atari kwishingikiriza Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo nazo ziri mu byago bikomeye. Ibi nabyo ngo bigahinduka indi ngingo nshya yo kuganirwaho. Ariko nanone ku rundi ruhande muri Kivu y'Epfo ho ibintu birakomeza ko bicika mu buryo bukomeye. Ninde wateye ingabo mu bitugu abarwanyi ba MRDP twirwaneho bikarangira koko bongeye gukura kwa Rasiyo mu bice bikomeye bamaze igihe kinini barigaruriye birimo nka Poezero, Gipupu ndetse naho bita Rwitsa nkuko. Nibikorwa byagiye byigaragaza nk'ibidasanzwe byanateye ubwoba bikomeye ndetse bigatetiza kwa Rasiyo nyuma yo kwashira imbaraga z'agatangaza ndetse n'abasirikare benshi bari bagiye baturuka mu bindi byama bitandukanye, ariko ubutegetsi bwagiye noneho bukoresha izindi mbaraga zirimo n'izo gucengera mu buryo budasanzwe hakoreshejwe drone ndetse n'indege z'intambara. Ariko ibi byose biranga bipfa ubusa, ariko kugeza aka kanya abarwanyi bakaba barimo kwegera ibice birimo za Kareme ndetse naho bita Baraka, bakanavugwa neza ko mu bice bya Makobora abarwanyi bamaze kwacengera mu buryo budasanzwe, ibyatumye abasirikare benshi barimo Abarundi abasirikare ba FARDC batangira gutoroka ubutitsa. Ibikaba ikibazo gikomeye cyongeye gukomerera Kinshasa muri urugamba irimo kurwana mu buryo budasanzwe. Ni nyuma ya diploma z'agatangaza ngo zigomba kongera kwisubiza agaciro nyuma y'uko ngo bakomeze gukwizwa imishwaro, ibikoresho byagiye binyagizwa mu bice bitandukanye bigafatwa n'abarwanyi ngo byabaye indi turufu nshya yo kongera kwerekana izindi mbaraga zidasanzwe mu mirwane ndetse na taktike z'urugamba nshya zigomba gukurikizwa. Ubutegetsi bwa Kinshasa buri gihe bivugwa neza ko bushinjwa kuba abasirikare babwo bose barahindutse ngo abateka mutwe bakataraboneka, kuko ngo ibikoresho byose bigurwa mu mahanga iyo bigejejwe imbere ku rugamba bitangira kugurishwa mu buryo bw'ibanga rikomeye ndetse bigahabwa abarwanyi. Bivugwa neza ko bari ku ruhande rw'abahanganye. Uburyo binjirirwa n'uburyo kinga ibikoresho bigishyirwa ku isoko, ibindi ngo bikanyirizwa n'igisirikare cy'u Burundi nacyo kibyifashisha mu buryo bwo kuzirwanaho, bitewe n'uko bagaragazwa neza ngo nk'igisirikare ngo cyakomeje kumungwa no kuba kitagira ibikoresho. Ibi byatumye urugamba rukomera ndetse ibintu bihindura isura. Iyo hatekerejwe neza impamvu nyamukuru z'ibikorwa bya gisirikare ndetse nuko bizagenda, bigaragazwa neza ko u Burundi bwo bwamaze kubona gace keza ko kuba ngo bagiye kwifatira gahanga ubutegetsi bwa Kinshasa babuhesha ko barwanana. Iyo ngo urugamba ruhinanye birukanka n'ibikoresho bakabirigesa aho kugira ngo babirwanishe birangire ngo batabaye ubutegetsi bwa Kinshasa. Ibi byagiye bikora uruntu ndetse byanavuyemo n'imvururu zikomeye zabayemo kurasana gukomeye mu minsi ibiri ishize aho bita Makobora hazizwa abasirikari barenga 6. Bivugwa neza ko ngo bari bamaze kurigisa intwaro zirimo zikomeye harimo n'amadrona enga 6 mu mabagisi arenga 12. Bivugwa neza ko buri burengero mu buryo butigeze busobanuka. Benshi bavuga neza ko ibi byafashwe nk'ubugambanyi bukomeye Gisekedi dakorerwa, kuko mare munina afite ibikoresho karundura ndetse n'inama za gisirikare ahabwa n'abacancuro ngo byagakwiye kuba byaramugejeje ku nsinzi. Ariko kano kanya byabaye insinzwe y'agatangaza ikomeza kugaragazwa nk'yabaye idasanzwe mu buryo budasanzwe. Mu perereza rikomeye rimaze iminsi rikorwa ryagiye rigaragaza neza ko ubutegetsi bwa Kinshasa bwagiye bukora uko bishoboye kose ngo bubone neza insinzi ku rugamba, ariko ibintu birayoberana nyuma y'uko special forces zose zivugwa neza ko zibarizwa mu gisirikare cya FARDC zagiye zishijwe imbere ku rugamba ndetse hakaprikwa n'indi tekatike y'urugamba yatari isanzwe, nyuma y'uko hatojwe abasirikare barenga 100,000 barafite gahunda ikomeye yo kongera kugaruza agaciro kadasanzwe ngo ku butegetsi ngo bwari bumaze iminsi bwicaraho, ndetse ngo aka gaciro kari karaba gashingiye ku bikorwa byinshi ndetse na taktike z'urugamba zifite intego zikomeye zo kongera guhaza ndetse no guhamura ubutegetsi ngo buvuga neza ko rubwa 23. Gusa ibi byanze gukora kuko abasirikare bari gutozwa. Bivuga neza ko ngo batari kuba bajyana n'abasirikare basanzwe, bo batigeze bamenya neza ko ngo barwana n'inyeshyamba, kahubwo ngo babonye abasirikare badasanzwe kuri tekanike z'urugamba zo kucengera ndetse no kumenya ko urugamba rumeze, kuba bazi neza uburyo bwiza bwo gufunga ikirere ndetse no kuba hatagira ugicengera bishingiye ko kubanze babo ngo babaga bazi neza ngo aho bihishe bitewe no kumenyera ibice barwaniragamo. Ibi nabyo nanone birongera kushiramo
igitutu gikomeye kuri leta ko uru rugamba rukomeza kuba imberenge mu buryo bukomeye hashingiwe ku mpuzandengo z'ibikorwa byinshi bagiye bagaragaramo, ariko ibikorwa bidasanzwe bikabibi. Icyambere nuko ngo uru rugamba ruba rushingiye noneho ku bindi bikorwa bidasanzwe bya gisirikare bishingiye noneho kubanza gucengera ukamenya neza uko umwanzi ahagaze, bityo ukamukubita ntacyo wikanga. Mu bikorwa bidasanzwe byinshi bya gisirikare bagiye babarizwamo, muri make Kinshasa yagiye igorwa bikomeye cyane no kuba yakwinjirira ndetse ikanakubita geruye abasirikare ba M23, na naka kanya bikaba ariko bikiri. Urugamba rukaba rwarakomereje kuri urwo rwego, kandi ngo iyi stage ikaba ikomeye cyane mu bice bya Makobora ndetse ukagenda ukagera Baraka ndetse na Karemi. Muri make gupangira urugamba biracyari ingorabahizi mu buryo bukomeye. Kuba umwuka mu gisirikare no guhuza bikiri ingorabahizi biteza ngo icyugazi gikomeye kigaragara neza ko kumenya ko iyi ntambara ishobora kuzarangira neza nabyo bikiri ingingo yo kongera kuvugwaho bwa kabiri. M23 intare za Sarambwe baracyari bamwe mu basirikari bakomeye bashobora kuzakoreshwa mu buryo budasanzwe, bikarangira ngo urugamba noneho rw'injyana muntu rwongera gufata ibice bikomeye byenda gusatira, ahubwo ibice birimo za Baraka ngo narwo rukomeza kuba imberenge mu buryo bukomeye nyuma yo gucunga icyo bita inkengero zabo ndetse no gukaza umutekano ku buryo batapfa kongera kwinjirirwa. Ibiracyari ingorabahizi kuri Kinshasa itaza aho yahera urugamba hakurikijwe uburyo cyakomeje kuranizwa mu buryo bukomeye. Ariko nanone indi raporo ikomeye iragaragaza neza ko ubutegetsi bwa Kinshasa bwumiwe ndetse hakomerwa abasirikare ndetse n'abandi bayobozi bakuru bari bizeye ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri iyi minsi bashobora kuzabakorera umuti ngo bakagaragaza ikibazo cyabo. Gusa batungurwa n'uburyo ki Donald J. Trump yemeza neza ko ngo yamaze kurangiza intambara ngo hagati y'u Rwanda ndetse na Repubulika Demokarasi ya Kongo, mu gihe ubutegetsi bwa Kinshasa bwari bwiteze ko ngo u Rwanda rwakomeza gushirwa mu majwi havugwa uburyo ki ngo rwagabye ibitero ku butaka bwa Kongo, ariko bikaba bitagikorwa hashingiye ku kuba baramaze no kubambura icyo bita agaciro kariko kose kerekana neza ko intambara ngo aribo kugeza ubu ngo bayirwana. Byagiye bigaragazwa na raporo zitandukanye, ariko bikitswa bikomeye n'uburyo ki ibitero bikomeye cyane ndetse na operasiyo zikomeye za gisirikare zikomeza kuba nyinshi cyane. Ibitero bigakazwa muri Kivu y'Epfo ndetse na Kivu ya Ruguru, ariko Amerika iti twamaze kurangiza intambara. Ntihumvikana uburyo ki abarwanyi ba M23 bari baramaze gushirwa kuri blacklist, bigaragaza neza ko ngari bazasiba ku rutonde rw'abakomeza kuba ngo barateje umutekano muke mu burasirazuba bwa Kongo ngo bakidegembya. Ariko ubutegetsi bwa Amerika bwo bukumva ko intambara yarangiye mu buryo ubutigeze busobanuka. Gisekedi n'abambari be ntibasesengura neza impamvu nyamukuru bumva neza ko bangamiwe n'iki kintu cyakomeje kuba ingorabahizi mu buryo bukomeye, aho badasesengurwa impamvu nyamukuru zerekana neza ko intambara yabararangijwe, abayirangije ndetse n'impamvu bavuga ko bayirangije kandi gikomeje mu bice byose bishoboka biri ku butaka bwa Repubulika Demokarasi ya Kongo muri iyi minsi. Ibi bikora uruntu ndetse no kutumva neza impamvu nyamukuru z'ibikorwa byinshi bya gisirikare, birimo iby'uko ubutegetsi bwa Kinshasa butigeze bunasobanukirwa neza ko abashobora kuba bagambanira ubutegetsi banashaka ko iyi leta ya Kongo itazigera ibaho ngara abanyamahanga bahawe amahirwe yo kuba ngo bayobora ndetse bakanategeka bimwe mu bikorwa byinshi bazwa kuri ubutaka hagamijwe kugira ngo M23 itahabarizwa be na gato. Gusa ntibari baza bayishigikiye uburyo cyagize imbaraga n'uburyo kinoneho kano kanya kuyobora kwayo ndetse no gucengera byakomeje kuba iby'ingenzi cyane, haba mu kumenya amakuru y'ubutasi ndetse n'ay'ingenzi, kumenya politike y'ingenzi ishobora gutuma ibana neza n'amahanga, taba leta yemewe ariko ifite abarepresentative kandi bakomeye bashobora kuba berekana neza ko izi ngingo zose zimeze muri iyi minsi. Ntabwo byumvikana neza uburyo cy'ubutegetsi na naka kanya butari bwamenya neza ingingo z'ingenzi za mbere zishobora kuvugwaho n'ibikorwa bya mbere by'ingenzi ibishobora gutuma ibintu bikomeza gukomera muri iyi minsi. Si ibyo gusa, iyi ni ingingo ikomeye y'urugamba rugaruka ku butaka bwa Demokarasi ya Kongo, ariko by'umwihariko rugasesengura byinshi mu maze iminsi bigarukwaho, ariko noneho tukibanda ku rugamba rukomeye rwananiye bikomeye ubutegetsi bwa Kinshasa na coalition bafatanya mu kugerageza gukora abarwanyi ba MLDP twirwa n'abafatanya na M23 muri ya misozi hanamye yiswe Minembwe. Imaze iminsi yarabaye akasamutwe ndetse yarajegeze bikomeye cyane. Ubutegetsi bwa Kinshasa bwari buzi ko ngo buzayicakira mu minsi itarenze 15 mu kwashora imbaraga n'ibikoresho karundura kandi mu gushigikirwa kose n'amahanga, ku buryo barwanya ivumbi rigatumuka. Intabaza n'izindi mpuruza zatanzwe n'ubutegetsi bw'abarwanyi ba MLDP twirwana na M23 byose byanze kumvwa. Ariko kugeza ubu abarundi ndetse n'abasirikare ba FARDC barareye uko arika mu buryo bukaze, kuko bamaze gukurwa mu duce tw'ingenzi turimo Pueze, Gipupu ndetse n'uduce twitwa Birarumbiri, ku buryo aka kanya ahatawi wari ahantu h'ingenzi cyane hafatwaga nka strategy ya mbere y'urugamba. Aho ni agace
kari gufatwa nk'icyo bita pozisiyo y'urugamba ya nyuma ishobora ngo kongera kubyutsa ikibatsi gishobora gutuma ngo abarwanyi bongera gukubitana n'ibyago bikomeye muri utu duce. Ubu harangamiwe ni teritwari ya Fizi yose igomba kugaruzwa, ubundi bakajya mu marembo ya Uvira, agace k'ingenzi cyane n'ubundi kamaze igiye kumvikanisha ko ubutegetsi bwa Kinshasa bugikomeye. Aka kakaba n'agace nanone Uburundi bufata nk'ako gacunze umutekano wabwo, ariko nabwo bukaba bufite ubwoba mu buryo bukaze cyane. Uru rugamba niturwinjiramo uraza kumirwa mu buryo bukomeye, ariko reka tubanze duhere kuri aya magambo agaragaza uburyo ki urugamba rwari akaba yaragarutsweho na Colonel Rugabo usanzwe avugira MRDP rwirwaneho, akanagaragaza n'ibibera mu bice by'iminembwe bimaze igihe kinini byiyumvikanisha ko urugamba rwabaye imberenge mu buryo bukaze. Aragira ati Kedi ntabwo rwa rugamba rworoshe, ni ukuvuga uretse gusa no kuri poezero, ni ukuvuga ngo urugamba rwose rw'umunsi duhaguruka mu duhoko twerekeza muri Mikenke rwari urugamba rukomeye, yuko ni ukuvuga ngo kuva mu duhoko ukagenda ukagera Biraro Mbiri dushobora kuba twarasenye pozisiyo z'abarundi na FARDC zirenga 20, ni ukuvuga ngo zari pozisiyo buri musozi wose ucukuyeho indake, communication zo kurwaniramo. Ni ukuvuga ngo ntabwo byari byoroshe kugira ngo dukure abantu muri iyo myobo yose shorari ku munsi umwe tubageze Biraro Mbiri. Irindi rya kabiri gusubira kuva muri Biraro ukagenda urundi bwenzi rwerekeza kuri poezero, nabwo ntabwo ari ahantu hatoya, daboro na ahantu harimo dujamba, harimo dutopu twinshi, utwo twose twarimo position kandi zari zakabwe n'abasirikari b'abarundi badashaka kuvamo, bahe barasa imbunda zikomeye. Ariko kubera kuko zasaga yuko tugomba kwigeza yuri amwanzi, byatumye turega gatuza umwanzi tumwigizayo. Byari bikomeye, ntabwo twabihakana, ariko ni bya bindi bavuga ngo byari bikomeye, ariko byari bikwiriye kuko dutegerezwa kubakura hariya kugira ngo abaturage bacu baje mu mutekano. Bigoye rwose yuko na operation ubusanzwe nta n'ubwo iyo operation twayikoze ku manywa, yuko yakozwe mu ijoro, twarasaga umwanzi ijoro ryose, twatangiye saa 2 z'ijoro kugeza saa 8 n'igice dufashe poezero. No kuvuga ngo ntabwo twigeze turwana ku manywa, nubwo bari bafite abayibu n'ibindi byose, ariko hariya twafite abana bahavuka bari bazi inzira yose, bari baza hari igiti, hari umwobo, barashe umwanzi kuko bikwiriye kandi bishimishije. Ivyo bikoresho sinakubwira yuko dushobora kumenya ibikoresho twahafatiye yuko tukirimo dupakuwa kugeza ubu nyine. Ni ukuvuga ngo ntaco babashije guhungana gutangira muri Mikenke, turacari ko duseha, twasanze amora nishi n'ibindi bagiye bahamba ahantu turimo tugenda discovering aho babihambye n'ibindi byinshi tutaramenya aho biri. Nanone muri Bisankuku birarunze, ni ukuvuga ngo amasasu, ibikoresho bya ibi nibyo duhora tubwira abantu, tubabwira kuko twebwe nta handi umuntu udusupplyinga ibikoresho bya gisirikari ari Kisekedi. Imbunda nishi ziremereye zirimo za 12 za machine gun, harimo za drone zafatiwe aho ngaho, buno drone bwa kamikaze, harimo ibintu byinshi ibyo kurya n'ibindi byose bizafatiwe ku rugamba. Wakubwira sinshobora kubibara, ariko ni byinshi kugeza kuri poezero. Rero icyo twavuga ni urugamba rutari rworoshe, ariko twarugize mu insinzi kandi umwanzi arakubitika bihagije mu buryo kugeza none ndatekereza ko ushobora kuba wumva mu audio yabo barimo bayarira uko zabagendeye. No kuvuga ngo bakubiswe n'inkuba cyangwa bakubiswe n'inkoni batari bategereje.